Aallakaatitaq qulequtalik Nuunu kaffisoqatigalugu inuiaqatigiinni pingaartumik inissisimasut ilaalli nuisavallaanngikkaluit maani oqaluuttarpakka. Kingullermik aallakaatitsinitsinni pulaartoraarput Stina Berthelsen Sværd, maannalu pulaartorissavara tassa Katuap pisortaanera Ivar Creel, tikilluarit. Qujanaq. Kaffisorujooqatiginissarsi qilanaaraarput, isiginnaarluarisilu. Ivar Creel, 1986-imi inunngorputit. Marlunnik meeraqarputit, ilinniartitsisutut ilinniagaqarputit, Aalborg Universitetimi aamma ilinniagaqarlutit. Aasiammiuuvutit. Katuami pisortaaneruvutit, oqalussinnaavunga. Kisianni nammineq qanoq ilisaritissinnaaviuk? Ja, taakkua. Ja, uku eqqaassatit ilinniakkakka tassa. Ilinniartitsisutut ilinniagara naammassivara 2014-imi. Taava, ja, ilinniartitsisut silarsuaani peroriartornikuuvunga, angajoqqaakka ilinniartitsisuupput, aleqanga, uanga, taassuma, tassa, ja, ilinniaqqinnikuullungalu, Aalborg Universitetimi mastereqarpunga. Taavalu assigiinngitsut, eqqumiitsuliornerup tungaatigut, qallunaatoorlugu håndværksdesignimut tunngasuni aamma ilinniagaqarlunga. Taava aamma ilinniarnerup silarsuaani, taava eqqumiitsuliornerup silarsuaani, taakkua silarsuarinikuullugit sulilu massakkut aamma taakku uannut qaningaatsiarlutik. Aasianni inunngorputit, eqqaamasat siulliit suuppat? Eqqaamasakka siulliit soorunalimi Aasianni peroriartorfik, meeraaffik, angerlarsimaffik, silatitsinni aneerlutik pinnguarfiit, silatitsinni silami aneerluni taakkua eqqaamasaqarfigaakka. Taavalu atualerneq, meeqqat atuarfianni atualerneq, taakku, ja. Inuuninni kiap immaqa kikkut ilusilersornikuuaat? Soorunalimi ilaquttama qanigisamma, angajoqqaamma, qatanngutimma, taakkua meeraaninni, taavalu aanaakkut, aataakkut ilusersueqataasarput, qanigisat ilaquttat, ja. Suu. Inersimasunngoriartorninni imminut qanoq ilusilersoriartilerpit? Imminut ilusilersorneq eqqaassagaanni immaqa ukua eqqaassatit ila, inuunermi misigisat assigiinngitsut, soorunalimi uannut ilusersueqataasorujussuupput. Taavalu ilinniarnerit, ilinniarninni aqqusaakkakka, ilikkakkat siunissamut, soorlu massakkumut suli ilikkakkat ulluinnarni ilusilersueqataasarput qanoq eqqarsarnerlunga, sunalu suliniutigerusunnerlugu, assigiinngitsut taakkua ilinniakkakka aallaavigalugit ilusilersueqataasorujussuusarput. Qanga inuuninni malugilerpit uanga imatut ingerlarusuppunga? Meeraallunga oqartarnikuusimavunga aperitikkaangama ila sunngorusuppit. Oqartarsimavunga piniartoq ilinniartitsisorlu. Taava ilinniartitsisunngorpungami. Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorlunga. Taava taakkua immaqa ilusilersueqataapput meeraaninni. Taava inuusuttuuninni ilinniarnissaq aqqutissiuukkakku, ilinniartitsisunngorneq eqqarsaatigivallaarnagu allanik misilisaraluarpunga. Kisianni meeqqat atuarfianni sulininni taakkua inerisaaqataarusunneq misigilerlugu, taakkua aqqutissiuinikuupput ilinniarninnut aalajangiininnut. Ivar, pinngortitaq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa pinngortitaq pingaaruteqarsuataarpoq. Peroriartorninninngaanniit, ilaqutatsinni aamma pinngortitaq pingaaruteqarsuarami. Asimiissinnaaneq, piniariarneq, aalisariarneq, Taakkua peroriartortunut akuunikuupput. Soorlu qanoq? Meeraaninniilli ataataga piniariartoq ilagiuartarnikuuara. Isiginnaarlugu qanoq innersoq. Taava soqutiginninni piniarnermut asimiinneq, piniakkat tungaatigut assigiinngitsut. Tassanngaanniit aallaaveqarsimassapput, imaluunniit aallaaveqarput. Meeraaninni aalisarneq soqutigisorujussuunikuuara. Aalisakkat suna qanoq pisarisassaapput, oqummersaassigiinngitsut sumoorpat, taava atuarfimmi soraaraangatta, pinnguarfigalugulu sooq aamma sissami cykelerluta puttasunut, puttasuni aalisariarneq, ila tamakkua meeraaninnut massakkumut aqqutissueqataanikuupput massakkumut qanoq inninnut. Ja. Angalaarninni arlaannik puigukkiussaqarpit? Ja, puigukkiussanik ulikkaarpunga. Misigisat nuannertut, pernarnerit, taava massakkut aamma qitornakka perorsaaninnut, uanga peroriartornikuuninnut, piniarnerup asimiinnerup silarsuarmut taanna tunniuseqqinnera. Soorlu meeqqakka pernartut taakkua aamma puigukkiussanut akuusussaasut nalunngilara. Ja, taakkua nuannertut misigisat. Taava peroriartorninni soorlu eqqaareeringa ila aalisarneq, taava inuusuttunngoriartuarninni seqqorsinnaaleriartuaarama, taavalu aallaasitaariarama, taava nuukkiartuarnikuupput piniagassat assigiinngitsut, inuuninnut taamatut akuulernera. Kalaallit Erfalasaat iligikku suut eqqarsaatit ilinnit pigilerpigit? Kalaallit Erfalasuat kinaassutsitsinnut, nunarput. Assigiinngitsorpassuarnik, immaqa inersimasunngoriartorlunga, eqqarsaatersuutit annertuut ingerlattarnikuupput, erfalasorput, kalaaliusugut kikkuuvugut. Ukua aamma nalinginnaasut, ila kultureqarnermut tunngatillugu, kulturitsinnut attuumassutillit ileqqutsinnut, aatsaat immaqa inuusuttunngulerlunga, inersimasunngoreerlunga, nunanut allanut angalasaqattaarninnut. Peqquteqalerlutik, imminut eqqarsalerluni ukua nunat allamiittut takugutsigit kinaavugut. Ja. Kikkuuvugut. Ileqqut immaqa ullutsinni peroriartorfitsinni nalinginnaasut. Eqqarsaatigineq ajukkat ileqqorisagut. Soorlu takusuusilerlugit, nå. Imaakkatta taanna nunanut allanut sanilliulluta allaanerussuterput. Taava taakkua imminut naleqqussarnerit. Taamaammat oqartarpunga, erfalasorput, Kalaallit Nunarput, kinaassuserput ilikkarnerpaanikuuara uanga nunanut allanut angalaninnut. Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Soorlu nunarpassuit tikinnikuuakka assigiinngitsut. Ugandamiikkama, immaqa taanna imminut eqqarsarneq annerpaaq pinikuuvoq. Uganda avannaaniilluta, inuit immaqa avataaniit tikinneqarpiarneq ajortut tikillugit. Taanna tupinnartorujussuuvoq misigisaq. Inuunerallu kalleruinneqanngitsumik. Inuuneq allarujussuaq, taanna misigalugu, taavalu una tupinnartoq, naluara tupinnartoq, immaqa imminut eqqarsartitserujussuartoq, ila nakkutserujussuartaratta. Illoqarfimmi pisukkutta inuit unissapput isigaluta. Allaarujussuartut ila, meeqqat arpallutik malinnaasut, soorlu qaqortutut isigaluninnga. Så eqqaamajuaannarpara oqaluttut, Kilia, how are you? Kilia, how are you? Ila angut qaqortoq. Taava angut qaqortutut isigalunga avataaniit tikittoq. Taanna tupinnalaartorujussuunikuuvoq. Taavalu ukua tusartakkat, ukiut immaqa 60-70-ikkunni maanga avataaniit tikittut. Taakkua tusartakkat misigisarsimasaat kalaallit meeqqaninngaanniit avataaniit tikittunut taamatut pissusilersortut, taava uanga nammineerlunga misigeriasaarlugu. Taakkua eqqarsaatersornartorujussuunikuupput. Taavalu aalajangersugaatsiarluni Kalaallit Nunaanni ila qanoq inissisimavugut. Kulturip tungaatigut sumiittugut una, nunatut ineriartornermut sumiittugut una. Taava akerliatigut aamma nunami allamiikkama, Hawaiimi. Taakkua nunap inoqqaavi takullugit, qanoq atugarliorsimatigisut. Taava qanoq massakkut naleqartitatik kulturitut annertunerusumik sukataarutigigaat kisiannilu immaqa nungungajannikuunera peqqutaalluni, ilai soorlu siovinngorlutik, ilai, taava tamakkua misigisat nalilersornartorujuugamik Kalaallit Nunaanni. Taava ila massakkut nutaaliaasumik inuunitsinni Kalaallit Nunaanni. Kisiannilu aamma kulturitsinnut pigisagut suli amerlasoorujussuullutik. Oqaatsigut qiviaraanni, oqaatsigut massakkut kalaallisut oqalussinnaanerput tulluusimaarutigisariaqarpagut. Kalaaliineq tulluusimaarutigisarpit? Ja. Annerusumik soorunami tulluusimaarutigisarpara. Taava peroriartorninni aamma ila sunaana tulluusimaarutigisussaq, qanoq tulluusimaarutigisussaq. Taava nunanut angalanermut una eqqaariarukku. Inuusuttuuninni sumiunerluta aperitikkaangatta, Kalaallit Nunaanni najugaqarluta oqarutta, marluukkajuttarput. Kalaallit Nunaat sunaasa nalugunikku tupaallappiassanngillat. Kisianni Kalaallit Nunaanniinnerarluta nalunngikkaangamikku Kalaallit Nunaat sumiittoq tupaallattarput. Ilumut inoqarpa? Taanna qiianarpa? Qiianarpa, qanorippa, taavalu massakkut ila Qeqertarujorujussuarmi inuit 60.000. Arsaattarfissuaq ulikkaarsinnaavarput, sulilu allanik inissaqarluni. Taama ikitsigivugut, taanna naluara tulluusimaarutigisarpoq kisiannilu allaanerussutigalugu ikittuaraanerput. Nunanut inoqqaanut allanut nunanut sanilliullugu. Ukioq 2025 eqqarsaatigissagutsigu nunatsinni pisoqarnikooqaaq. Nunarpullu aamma allatut aamma isigineqalerpoq. Kalaaliunerlu immaqa aamma uummatitsinnut arlaatigut ikinneraluni. Illit taanna qanoq misigivigit ukioq manna nunarput ukkatarineqarnera? Tupinnartarpoq. Ukua amerlasuutigut, ila peroriartoratta, Kalaallit Nunaat immaqa nunanut allanut immaqa isaasalerlugu matoqqangaatsiartoq. Taava massakkut ukua nunarsuarmioqataanitsinnut aqqutissat amerlasoorujussuanngorneratigut. Nalunnginneqaleriartorneq nunarput. Taamatut politiskimik annertuumik isiginiarneqaleriartorneq soorunalimi ilutigisaanik ila nalunnginneqalernerput. Taakkua tupigingaatsiartarnikuuara, soorlu timmisartorsuit, Air Force One-miittoq. Imaannaasalluni, nå. Ila. Takorloornikuunngisat immaqa inuusuttuulluni, massakkut ullutsinnut periasaartut. Fjernsynikkut isigisartakkat, nunani allani nutaarsiassat, uatsinnut saaqqasutullu sooq, qanoq pineq qanillisutut misinnernera taanna. Nå, qanillivugut, nå, taama qanitsigivugut. Immaqa siornatigut immaqa avammut oqariartuutit Kalaallit Nunaanniiginnartutullu pisarnikuunerat tassannga aallaaveqarsinnaavoq taava massakkut oqaaseqarutta qanoq nunarsuarmiunut allanut apuussinnaanera ajornanngitsigisumik. Misigivit kalaaliunerulerlutit? Kalaaliunerulerlungaanngitsoq. Kisianni ilisimajuaannarnikuugakku taanna ila kinaassusera. Taavalu qanoq, ja, nunatta, nunatsinni kikkuunerluta. Imannak imaanngitsoq nammineq iliuuseqartarnikuusunga ila kalaaliunniarlunga. Kisianni ukua ileqqutsinniittut inuuninni inooriaatsit. Taakkuunerupput imannak eqqarsalersitsisoq. Nå, aap. Kalaaliusungaana. Ila. Ivaaq, Katuami pisortaaneruvutit. Kulturitsinnik pisoqarfissuarmiipputit. Inuuninnilu aamma oqaatigivat kulturitsinnik pisinik aamma tassami ilitsoqqussaqarputit. Taanna inuuninni qanoq inititigiva? Ukua eqqumiitsuliorneq kulturilerineq pingaartittuaannarnikuuara. Aamma soorlu ilinniarfissuarmi ilinniarama. Ilinniakkannut akuujuaannarnikuupput eqqumiitsuliornermut ilinniartitsisunngorniarneq. Eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu qanoruna ilikkartoqarsinnaanera. Taavalu inuiaqatigiinnut eqqumiitsuliorneruna inuiaqatigiit qanoq tunniussisinnaasoq. Eqqumiitsuliorneruna qanoq meeqqamut iluaqutissartaqartoq. Taakkua sammingaatsiarnikuuakka taava kulturimullu attuumassusingaatsiartarlugu. Taava soorunalimi taakkua uummateqarfigalugit ukiut qulingiluat ilinniarfissuarmi atuartitsisuunikuugama. Taava taanna Katuamut nuunninni soorunalimi atorfiup atorfimma tassunga ila Katuap anguniagai kulturimut eqqumiitsuliornermut siuarsaaneq suli attuumassuseqangaatsiarlutik. Taava taannalu annerusumik siuarsaaffigerusullugu. Ilinniarfissuarmiinninni siuarsaaffiginngaatsiarlugu taava Katuamut nuunninni aamma taanna Katuap ilisarnaataa tigunissaa taavalu suleqataalernissaq kultureqarnermut eqqumiitsuliornermullu pitsanngorsaanissaat misigisaqartitsinissaq sulissutiginikuullugu, sulissutigillutigu suli, sulilu anguniagassaqarluta. Tassa ukioq 2023 september aallaqqaataani Katuami pisortaaninngorputit, ukiut marluk qaangiussimalepput. Eqqissisimaartarpit soorlu sunut tamanut peqataasut takisarakkit? Immaqa, ja, immaqa aatsaat taama immaqa inuutillunga ulapitsigaanga. Atorfimmut nutaamut, suliffeqarfimmut nutaamut iserniarsarineq. Kisianni taakkua, ja, sungiukkiartorpara ukiut marlunngorput massakkut pisoqarnikooqaaq aamma. Una immaqa ilinniarfissuarmiinnikuuninnut kultureqarneq eqqumiitsuliornerlu siuarsassagaanni. Ila taamaasilluni uanga Qanoruna taanna naleqartitaq annerulertinniarparput. Uanga silarsuanniuvoq taanna ilisimasanik tunniussineq. Ilikkakkanik tunniussineq. Qilaatersartortut assersuutigalugu. Misigisaqartitsillutik tunniussineq. Generation tulliormut tunniussineq. Tassa taanna unalu oqaatiginiartarlugu, Katuamut isertut anisinnaagunik arlaannik misigisaqarsimallutik nuannersumik. Kisianni aamma ilikkagaqarsimallutik. Taanna isertarneq Katuamut, kultureqarnermut tunngatillugu, eqqumiitsuliornermut tunngatillugu pisassaqalaarsimagaangata. Taanna suliffittut anguniagaq anguneqassooq. Ja. Taava soorunalimi ukiut marluk massakkut Katuamiippunga. Taavalu siullerpaamik, ila pisortatut sulineq. Eqqarsaaterpassuarneqarpoq. Qanoruna pisortaaniartoq. Sunaana pisortatut naleqartinniartoq. Sunaana suliffeqarfittut naleqartinneqarniartoq. Suleqatillu ataatsimoorfeqarnissaq siunissamut anguniagassanik. Taanna pingaartissuarsuataarnikuuara sulilu massakkut pingaartillugu. Taavalu una pisortat, pisortaanerit saaffigineqartuaannarsinnaanissaat. Suleqatininngaanniit, naluara qanoq taassanerlugu soorlu annilaanganani saaffiginnittoqarsinnaanera. Taavalu pisortaagaluarluni, suleqatit qanimut naligalugit suleqatigiissinnaaneq. Taavalu naligalugit anguniagaqatigiissinnaaneq. Taanna pingaartittorujussuuara. Unaagami ila anguniagaqatigiikkutta, sulisorpassuillu. Taakkua anguniagaq ersarittumik angusaqarniarutta suleqatit akuusariaqarput. Aamma uagut akuusariaqarput. Tamatta siunnerfeqarnissaq, taavalu toqqissisimasumik ataqatigiinneq tatigeqatigiinneq aallaavigalugu ingerlanneqarnissaa. Nunarput kulturilu inissisimanerat illit nammineq Katuami pisortat qanoq nalilersinnaavit? Pisorpassuaqartarpoq nuannertunik torrattunik. Kulturitta inissisimanera nalissagukku ajunngitsorujussuarmik inissisimavoq. Kisianni soorunalimi pitsanngorassaqartuaannarpoq. Siunissamut assigiinngitsut suunukua anguniarneqarniartut. Qanoruna anguniarigut. Kulturitsinni suut assigiinngitsut suunuku siuarsarneqarniartut. Qanoq siuarsassuagut. Ila taakkua siunissamut eqqarsaatersuutaangaatsiassapput. Aamma Katuaq aallartimmat, ukiut 28 qaangiummata. Taava massakkut aamma nalimmassarsinnaanissaq. Taava piffissanngulissaaq aamma ila Nuuk illoqarfittut ineriartorujussuarnikuunera. Taava Katuap qanoq ililluni nalimmassassuaq ullutsinnut tulluartumik. Tassa taakku eqqarsaatersuutissat siunissami aamma ammaakkiartuaarneqarput. Kulturerput piorsarsimassuserput annertoorujussuuvoq. Inuit aamma imminut oqartarput nammineq naleqartitat piorsarsimassusermut suuppat. Illit piorsarsimassusermut taamatut aamma Katuami takutitsisoqaqqammivoq nutaaliaq piorsarsimassuseq. Una piorsarsimassuseq tassa kulturi ilinnut inissaqartinnissaat nutaat piseqqallu immaqa taanna aataani oqaatigigaluarpat. Kisianni aamma nutaat qanoq inissaqartinniartarpigit? Ila Katuap aamma eqqumiitsuliortunut sullissisuugami. Taava eqqumiitsuliornerup silarsuaani aamma nutaaliorneq aallaaviungaatsiartarluni. Taavalu eqqumiitsuliornerup silarsuaani oqariartuuteqartuaannarluni. Nutaanik ulluni makkunani pisunik amerlasuut eqqumiitsuliortut oqariartuuteqartarput. Imaassinnaavoq inooriaasitsinut tunngasoq. Imaassinnaavoq nipilersornermut tunngasoq taallat assigiinngitsut. Taakkua taamaammat nutaaliortuaannarnissaq aamma pingaaruteqarpoq. Ukua marloqiusaasinnaavoq. Assersuutigalugu qilaatersorneq. Nalunngilarput qilaatersornerup silarsuaa annikitsuaraanikuusoq. Taava massakkut ullutsinni takusinnaavarput iliuuseqarnikkut, iliuuseqaqatigiinnikkut siuarsarneqartoq. Taakkua nutaanngitsut eqqaaqqinnissaat. Kisianni aamma ammaffigalugu ila nutaamik qilaatersorsinnaaneq. Taakkua ataqatigiinnissaat pisariaqartoq. Taavalu kulturitsinni ukiuni kingullerni malunnarsiartorpugut aamma assersuutigiinnaavillugu kakiortittarneq. Immaqa meeraallunga inuusuttuullunga takuni ajorpagut. Umiartortut immaqa kisimi. Ja, ja. Taava massakkut nalinginnaaleraluttuinnarpoq soorlu kulturitsinnut attuumassutsilinnik kakiortinneq. Taakkua kulturip silarsuaani iluatsittorpassuaqarpoq. Kisianni aamma suli ingerlattuarnissaat, taava siuarsaattuarnissaat pisariaqarluni. Nammineq oqaluttuarivat Hawaii-miinikuuvutit, kulturertit takornarianut immaqa nittarsaanerikaat. Uagut sumiippugut? Tassa taanna siunissamut massakkut inississuleruttortoq. Immaqa aatsaat taama ukioq manna immaqa turisteqartigaanga Nuuk eqqarsaatigigaanni aamma. Ukiut kingullertigut umiarsuarsuit tikittartut, turisterpassuit tikittartut. Soorunalimi takutikkusuttarpagut turistinut tulluartut kulturitsinnut attuumassutillit. Aamma kisianni puigorneqassanngitsoq tamaani nunaqavittut akuutinneqarnissaat. Assigiinngitsutigut inerisaanik taakkua. Taama pissangagivaqa siunissami turisteqaleriartorneq Nuummi mittarfissuartaartumut, qanoq ililluta taakku taakkua misigisaqartinniarigut taavalu, ja. Ila pitsaaquteqarpoq aamma eqqumiitsuliortut suliassaat amerlatsikkiartornerat. Turistinut takkuttunut takutitsinerit assigiinngitsut taakkua eqqumiitsuliortunut iluaqutissartaqassaaq aamma siunissami. Katuaq oqaatigisinnaavarput kalaallit uagut, Kalaallit Nunaanni najugallit, immaqa kalaallit tamatta piginneqataasut misigisarpugut Katuami. Tamanna aamma malugisarpit? Ja. Taanna malunnartarpoq assigiinngitsutigut oqartussaassuseqarneq, qataaneq. Taanna pingaarsuataarpoq aamma ingerlannerunissaa. Pitsanngorsaaniarutta assigiinngitsutigut, taavalu piginneqataasutut misigigaanni nuannernerussooq iserfigissallugu, taavalu misigisaqarfigisinnaagaanni nuannertunik. Imaluunniit pitsanngugassanik misigisaqaraanni. Taava taakkua apuunnissaat aamma pingaartipparput, una ilisimagatsigu ila siuarsaasoqassappat, ilisimassariaqarparput suna pitsaavallaanngitsuusoq. Taava qanoq ililluta iluarsissuarput. Ivaaq, uterfigeriarissi, tassa taanna Ivaaq Aasiammiu. Inuit tamaavitta aqqusaagartarpugut oqitsivinnaanngitsunik inuunitsinni. Illit taamatut naapitaqaraangavit inuunermi oqitsivinnaanngitsumik qanoq ingerlaqqinniartarpit? Soorunami piffissap ingerlanerani. Immaqalu akuersineq. Nå, allatut taamatut pisoqarpoq. Allatut alernaqaaq, susinnaanngilara. Akuerinissaa pisumut. Aqqusaakkanut amerlasuunut soorunami akueriminaattoqarnikuuvoq. Sivisoorujussuarmik akueriniarsarisaq. Akuerinissaat taakkua ingerlariaqqinnissamut. Taakkua ilimanarpoq taakkua pingaartittarlugit. Kisianni aamma nakkaannannginnissaq. Nakkarfeqaraluarluni aqqutissaqartuaannarpoq allatigut. Taanna puiunngisassaq, qanorluunniit nakkartoqarsimatigigaluarpat, ajortumik misigisaqartigisagaluarpat, aqqutissaqartuaannarpoq allatigut. Ivaar, tassa uanga imminut allamut saasaraangama assassortarpunga. Iluaqutigisaqaara. Illimmi arlaannik peqarpit? Ja, eqqaarinnittut ila, Ilinniarfissuarmi suligallarama, eqqumiitsuliornermi, assassornermi, sanatitsinermi ilinniartitsisuunikuuvunga. Taava taakkua silarsuarmut pulaneq, assassorneq aallaavigalugu, tassaniinneq aamma avatangiisit puigorlugu, piffissaq puigorlugu, taakkua kisimik eqqarsaatigalugit. Taanna atortorujussuunikuuara. Kisianni massakkut Katuamiilerama, ilaanni malugisarpara amigaatigalugu taanna. Kisianni angalaarninni, piniariarninni, taanna misigisarpara. Piniagassat takugaanni suna tamaat puigorlugu taanna kisimi pisarinialeraanni. Taakku uannut pingaaruteqarsuataarput. Inersimasunngoravit marlunnik meerartaarputit. Inuunerit qanoq allanngortigiva meerartaarnit? Allanngortorujussuuvoq. Immaqa inuuninni tassa taakkuupput, massakkumut immaqa pingaarnerpaat. Qanoruna perorsarniartut. Ila, siunissaat qanorissuaq. Ulluinnaat qanoq itsikkusuppakka. Suunukua ilikkartikkusukkikka. Taavalu ulluinnakka taakkununnga aamma najoqqutaangaatsiartarlutik. Ulluinnarput ingerlariusissaaq qanoq issanersoq. So, taava pingaarsuataarput, taavalu pingaartissuataarlugu tunniussinissaq taakkununnga. Meeqqatit aamma pinngortitaq ilinnut pingaarluinnartoq. Taakkununnga aamma soorlu tuttunniarnerit assigisaallu qanoq tunniunniartarpit? Ilaanissaat. Soorunalimi ila massakkut meeraagami ukiut siornatigut nunamut pisorujussuarsinnaanngillat. Kisianni makkununnga akuunissaat, assigiinngitsutigut misigisaqarnissaat. Tuttunniarnermut akuunikuupput. Siornaak soorlu kapisinniarluta qassutinik angallammi sininnitsinni tuttut marluk sissakkoortut takugatsigit. Taava taakkua tassani misigivaat siullerpaamik, tuttumik pisariaqataallutik. Taava eqqaamaqqissaarpara unnukkuugami paniga innalereertoq itersarlugu tuttut. Taava qinngutini tiguara suataarluni pissangalluni. Taakkua misigisat nuannertut ila, tuttumik takulluni pisariaqarput sajunnerit. Taava upernaaq aamma massakkut pernartinniarlugit angalavugut. Paniga ukalerpernarpoq aqissimillu. Ernera aamma aqissinik pernarluni. Taakkua misigisat nuannersuataarput. Taavalu una tunniukkusuttarlugu kulturitsinnut akuulluartut nerisagut. Ila ilisimanissaa nerisagut annerpaartai, uumasup toqunneraninngaanniit nerisassanngortarnera. Taannartaa ilisimanissaa minnerunngitsumillu qanoq suliarisarneri. Qanoq tisasarpat, qanoq suliarisarpaat. Taakkua akuujuartarput piniariarnernut aamma suliarineranut. Oqarsinnaavit inuuninni inissisimallutit tassa inissisimaffissanni? Ja. Kisianni soorunalimi nalunartuaannarami siunissaq ila. Eqqarsaatigingaatsiartarpara sumiinnerlugu massakkut. Suli massakkut ineriartuutigalugu inuttut qanorinninnut. Aamma ila inuttut inuuninnut allannguutit annerpaajunikuugamik, Katuami pisortatut ikaarsaarneq. Ukua eqqarsaatiginikuunngisat avatangiisitsinninngaanniit isigineqarneq pisortatut. Taanna sivisuumik ilinniarnikuuara, immaqa atorfimmut qinnuteqarama eqqarsaatigivallaarnikuunngisara, una avatangiisitsinninngaanniit ilisimaneqalernissaq taamatut. Taanna sivisuumik suli ilinniarpara, ataqqillugulu ila taanna taamatut inissisimanera inuttut massakkut. Kisianni nalujuaannarlugu siunissami susoqassua, qanorissuunga. Taanna siunissap takutikkumaarpara. Ullaaq iteraangavit suna pillugu makittarpit? Makittarpunga angusaqarusunneq. Angusaqartitserusunneq. Immaqa taamaattua siuarsaarusussuseqarneq. Immaqa suliffinni soorlu massakkut Katuami ilinniarfissuarmilu suligallarama. Pingaartittuaannarnikuuara sulisutut nunarput siuarsassasoq. Taavalu amerlasuutigut oqariartuutigisarlugu ilaannikkut sulinitsinni suliffeqarfiit anguniagaat eqqarsaatigalugu oqariartuutigiuartarlugu igalaakkut itsualaarnissaq. Sumiippugut, Kalaallit Nunatsinniippugut. Qanorillu taanna siuarsaaqataaffiginiarparput. Taanna siunertaralugu assigiinngitsut ila suliffeqarfiit aamma ilaannikkut ila ilinniarfigisinnaagaat oqalaarsinnaaneq qiviarpugut igalaakkut itsualaarta. Sumiippugut, Kalaallit Nunarput, tassa taannaana siuarsagassarput sulilluta anguniagassat. Taava taanna makittarpunga siuarsaarusussuseqarneq. Immaqa aamma tassa taanna aamma massakkut atorfinnut, uanga toqqarneqarninnut immaqa annertuumik taakkua anguniagassaarusutsitat siuarsaqatigiinneq eqqarsaatigisarlugu makittarlunga. Atorfittaalerama assigiinngitsutigut imaat eqqarsaatiginikuuara atorfimmi sumut isilernerlunga. Angorusunnikuuara imminut unammillerusullunga. Sunaana uanga sapinngikinga, sunaana sapinngikinga. Taamaammat nalunikuuara sapernerlugu, siumut isigalunga ilumut sapinngilara, ilumut sapinngilara. Taava taanna imminut unammillerneq. Angorusullugu suli massakkumut uanniittarluni ja, killissaq sumiippa, suna angorusuppara. Ukiut marluk massakkut pisortaasimalerputit. Sapersimanngilatit? Ja, ukiut massakkumut oqarsinnaalerpunga ukiut marluk misilittakkakka uanninngaanniit peerneqarsinnaanngillat. Misilittakkakka aamma annertoorujussuupput. Nuannertut nuanniittullu. Soorunalimi nuanniittut qiininnarnerulaarput. Taava nuannertorpassuit, kisianni ukua nuannertorpassuit puiunnginnissaat aamma pingaaruteqarsuataarpoq. Ukua ajortuinnarnik eqqarsalerluni, una ajorpoq, una ajorpoq, taakkua tassaniittutuunnavittutut misigilerluni aamma inummut peqqinnannginnami. Ukua ajunngitsut iluatsittut eqqaamasarnissaat. Taavalu ukiut marluk uterutta suliniutit assigiinngitsut, pitsanngorsaanerit assigiinngitsut ingerlannikuupput sulilu ingerlassallutik. Suliinnaleraanni immaqa puigortuusinartarami sunama anguarput. Taamaammat imminut eqqaasittarnissaq una anguarput massakkut killiffitsinni una anguarput, una iluatsippoq, imaalioratta iluatsippoq. Iluatsinngitsullu qanoq ililluta siunissami iluatsissuagut. Taakkua ingerlajuassapput, misilittakkat aallaavigalugit siunissamut tikkuussisuusussaassapput. Qanoq ittoqarumaarnersoq. Iva, tassa oqaatigivara 39 ukioqarputit. Imminut inuusunnerusutit naapittuuguit. Immaqa inuusunnerungaatsiartutit. Qanoq imminut oqarfigissagaluarpit? Immaqa ilimagisaminik sapinnginneruvutit. Imminut, asuki, ittoorpallaartariaqanngilatit, alloriarsinnaavutit piumaguit. Kisiannimi aamma taakkua massakkut uannut killiffinnut ilusilersueqataanikuupput. Meeraaninni qanoq ittuunikuuninni. Kisianni taanna ajornavianngilaq immaqa. Apeqqut kingulleq naak oqaatigereeraluarit. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpit? Siunissara soorunalimi suliffinnut massakkut siuarsaanissaq. Taanna takorluugaavoq. Nalilersuinerit. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq nalilersortuarnissaq. Qanoq misigivunga tassani massakkut inissisimaninnut. Ullaakkut makittarpunga suli nakeralugu. Ilumut taanna inuuneq atorusuppara. Inuuneruna suna aqunniariga. Kisianni siunissamut suliffimmut tassaniippoq nalilersortuarnissaq. Aamma immaqa peqqinnaannarpoq imminut nalilersorneq. Taava suliffiup avataatigut siunissami soorunalimi piniakkat tungaatigut ukiumut eqqarsartarpunga angusassittarlunga imminut ima amerlatigisumik pisaqassuunga. Ima aalisakkat uku. Suli taakkua ingerlajuassapput, kinaassusera allanngorujussuarnavianngilaq, suli perorsaassuunga meeqqanut. Ja. Taavalu nunarput sullinnissaa taanna anguniakkalu ilaalluni. Ivar Kriegel, Katuami pisortaq, qujanarujussuaq pulaartigisinnaagassi. Aallakaatitaq tamaanga killeqarpoq, tulliani aallakaatitseqqissaagut septembarip ulluisa 17-ianni unnukkut nalunaaqutaq 8.30 Qeqqanut. Unnussiorluarisi.